Om Swastiastu. Rahajeng semeng semeton setia Sugeng FM. Mawali sareng tiang Ditya lan titiang Gedé ring acara Musisi, Musik lan Informasi Pagi. Ring rahina sané becik puniki, titiang sareng kalih pacang nyarengin ida dané sareng sami saking galah 7 semeng ngantos 9 semeng antuk tembang-tembang Bali pilihan. Semeton sami sané nunas tembang utawi manggatra dados hubungin nomor puniki. 081591237251. Wéh, bamulai no. Semeton sami sané nunas tembang utawi manggatra dados hubungin nomor puniki. 081591237251. Request lagu Mister Botak Rare Angon. Salamnya untuk semeton Rare Angon samian. Mantap, mantap, pasti puter yang nih. Ini keosan telep. Wah. Ki wénten sané sampun nyarengin, wénten Gedé Gesek ring wewidangan Bebalang nunas tembang Rare Angon saking Mister Botak, magatra sareng kru Rare Angon sareng sami. Nggih, tembangnyané nyarengin. Puter ya. Sambilang ia matembang, ngibur hatiné girang. Tembang saking Mister Botak sané mamurda Rare Angon sampun nyarengin, Gedé Gesek sané ring wewidangan Bebalang, dumugi prasida terhibur. Duh. Duh, sing ndang pules tok. Pleng. Request lagu dék nih. Di Sugeng FM mulai kayaknya nih. Tuh. Request lagu bunga-bunga dék nih. Salamnya ajak cok ring Désa Pengupian dék. Ah. Matur malih, wénten sané sampun nyarengin puniki, wénten Adit Odot ring wewidangan Pukuh Village. Nunas tembang Mabunga-bunga saking Yan Srikandi. Magatra sareng Cok ring wewidangan Désa Pengipian. Tembangnyané nyarengin. Wéh, mulai nak, cing. Tengah aja nak. Wéh. Aduh, wéh. Tembang Mabunga-bunga sampun katurang dumugi Adit Odot ring wewidangan Pukuh Village prasida terhibur. Bang Siril ganti séndok. Lagu apa nih? Resem tuh lagunya, no. Request lagu di Radio Sugeng FM. Ganti. Lagu Bayu KW, Kangguang Malu. Nah, dong nih. Salam ajak Pak Brano. Gedénang nilan kelompok tiang, Pak. 110, Bang, Pak. Malih siki wénten Nyoman Sipit ring Kubu Suwe nunas tembang Kangguang Malu saking Bayu KW. Magatra niki sareng Pak Brana, nitip salam. Icén kelompok tiang nilai pang gedé nika, Pak. 110. Icén. Untuk Nyoman Sipit niki tembangnyané nyarengin. Langsung besar. Nénten krasa 1 jam sampun titiang nyarengin ida dané sareng sami ring program Musisi, Musik lan Informasi Pagi. Asapunika sané prasida katurang titiang sareng kalih, minawi tuminab wénten iwang atur titiang, titiang nunas geng rena sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.